Já, góðan daginn og velkomin í forritun. Þetta verður sem svona kynningarfyrirlestur í dag, það sem fyrri hlutin í dag og svo ætlum við vinda okkur bara beint í fyrsta efni og því að hafa fengið allar upplýsingar það það ekki á í mæskúl. Ég semst aðalkennari, Hrafn Loftsson, í þessum námskeiði og kannski aðeins, ef ég segja aðeins frá mér, í upphafi þá ég búin að vera hérna á háskólanum í Reykjavík í síðan árið 2000 í kennslu og rannsóknum og mitt rannsóknarsvið eins og stendur hérna máltækni hafið þið hugmynd hvað það máltækni einhver heyrt þetta hugtak engin Já, voice recognition svona hluti af því mitt máltækninni en þetta það sem ænsku heitir language technology það segja svona samspil eða sambland tölvunafræði og málvísinda og reynda að koma hérna fleiri sviðin eins og sálfræði og tölfræði þarna og markmið með þessu sviði að búa til hugbúna sem getur meðhandla náttúrulegt tungumál og þau kannski heyrt í umræðinu undanfarna mánuði að íslenskan stendur svona dáttið aftarlega, stendur þetta illa í hvað þetta varðar vegna þess að við eigum til dæmis ekki almennlegan talgreini það eitt og við eigum ekki almennlegan hugbúna sem getur greitt íslensk mál við segjum bara þegar þið eru í vörd og þá skrifum við enskan texta og getum við fengið svona feedback á málfræðina þetta eigum við til dæmis ekki fyrir íslensku þannig að þetta mitt rannsóknarsvið og það þessi sjálfur sér ótekt þessu námskeiðin ágætt fyrir ykkur að vita þessu Nú síðan ég núna líka að vinna hjá fyrirtæki út í bæði sem heitir Kolibri og byrjaði þar fyrir ári síðan eftir að hafa verið sem stjarna í Háskólanum Reykjavík við kennslu og rannsóknir fárunar 2000 sem ég sagði og fannst svona að væri komin tími til þess að fara aðeins út á atvinnumarkaðin aftur og kynast í sem að væri verið að nota þar og var reyndar svona komið með ákveð svona bara fiðringi puttana sem að langaði til þess að forrita meira Þannig að hafa nú aðal ástæðan. Nú, síðan erum við með aðstoðakennara sem hann Hallgrímur og hann í hinni stofunni hérna. Við erum í M101 og Hallgrímur í VAF101 og þannig verður þetta að minnsta kosti til að byrja með. Það að segja að ég verð hér og þið eru hópur eitt er það ekki. Já, og hópur tvö þessast hinn meint. Og svo ætlum við bara að sjá til hvernig þetta þróast núna á næstu vikum hvort að það raunverulega þörf á því að vera með hópinn tvískiptan. Það fer bara eftir mætingunni. Þetta titturlega góð mæting núna, það eru nú svo einhver sæti laus en hérna ef að reynslega verður svo að þetta verður hálftómt hér og hálftómt hinni minn, þá munum við bara sameina hérna fyrirlestrana. Og svo sjáum við hérna að ég skrifa hérna vitastíma eftir samkomulagi þannig að þið viljið tala við annarkoð okkar þá bara sendið okkur tölvupóst til þess að hérna, við getum komist að samkomulagi um tíma hvernig við getum heist og svo endilega spurgið eða eitthvað atriði sem að, hérna, er óljós með við förum yfir þetta Nú, fyrirlestarnir það eru efnisatriði námskeiðsins eru til á hljóðklæðum það að segja að ég hef tekið upp raunverulega efnið fyrirfram í svona, getum við kallað stúdíó í litlu stúdíói, þess að án þess að vera með nemendur fyrirfram að mig og það efni til og það fyrirlustu til dæmis á fyrsta fyrirlustur hérna, fyrir þennan tíma gerir ég ráð fyrir það ekki, allir hlustu það ekki og þannig mun ég hafa þetta að verulegu leiti sem núna í haust að ég mun setja fyrir eitthvað ákveð efni sem að þið að hlusta á og þannig að þið komið undirbúin í tíma og við munum þá frekar nota fyrirlestuna til þess að vinna frekar með efnið við getum verið að forrita saman, við getum verið að ræða efnið og svo framvegis en þetta verður einhvers konar blanda í einhverju tilhugum mun ég halda þess að við getum kallað hefðbundu fyrirlestur í öðrum tilhugum munum við nota meira svona eins og vinnutíma En ég held að það sé nánast alltaf þannig að þið komið, að ég mun byrði ykkur að hlusta á okkur ákveðin bút eða fyrirlestur áður en þið komið. Nú, svo erum við með þess að hérna dæmatíma og dæmatímaverkefni og dæmatíma þeir eru á miðvikudögum og þeir eru
dáldið með breyttu sniði, það að segja, ég held að þetta format hafa reynda byrjað í fyrra, að þeir eru opnir eins og það heitir, það að segja að það bara frá miðvikudögum klukkan 1 eða 13.10 til 19.50 getið þeir mætt hvena sem þannig að þeir eru ekki með allokera slott það sem þeir eigið að mæta og að þýlindum til eru þeir opnir og þarna getið þeir komið til þess að fá hjálp með þessi dæmatímaverkefni sem verður mitt sett fyrir á mánudögum eða þriðjudögum í hverju viku. Það reyndar ekki í þessari fyrstu viku, en tölum reyndar aðeins og það rétt á eftir. Og svo eigið að skila þessu á fimmtudögum. Þannig að ef á miðvikudögum getið þið fengið þá hjálp við þau atriði sem þið eru hérna, stoppa á. Þannig að það engin mætingar skilda þarna, þannig þetta fyrst og fremst bara fyrir ykkur til þess að fá aðstoð. Og það eru sem sagt 10 svona verkefni, það þá ekki í fyrstu vikunni og ekki í síðustu vikunni, en hinna 10. Og 7 bestu af 10 gilda þarna til þess að einkuna sem 10%. Það verið sem sagt með leiðbeinendur þarna til staðar, að vera með nóg af þetta sem sagt nemendur sem eru á efri árum, nóg af nemendum til hjálpar. Og síðan þetta sem sagt bæði fyrir þá sem í staðanámi, háskólanámi vinnu, En fjarnemendur hafa í langflestum tilvikum ekki tök á því að koma. Við meiga það auðvitað, ef við geta, en það hugsunum svo að við séum með fjarfundi fyrir þá. Þannig að þá hittast fjarnemar á svona síndarfundi, notum ákveðan hugbuna fyrir það, og hérna fjarkennarinn aðstoða þá. Einhverjar spurningar sambandið að þetta? Ok. Nú, þá eru það bækurnar. Það hérna, aðalbókin þessi eftir að Savitz, þessi gula hérna. Þetta bók sem hefur verið notuð undanfærin ár og reynda að notuð mjög víða sko, í fyrsta faraldurnámskeiði C++. En núna hins vegar erum við líka með aðra bók sem ég kalla hérna ítarefni og heitir Hugsaði eins og tölvunarfræðingur. Og þetta bók sem ég raunverulega að vinna að þýða. Ég búið með einhverja 10 kafla af 15 og vonandi gæst með tækifæri til þess að komast eitthvað áleiðis á önninni með hana en þið verður bara sagt ykkur við hérna, enskan texta sko, í setjum hluta bókarinnar en það sem er svona hvætti mig áfram til þess að gera þetta var að mér fannst að það væri gott fyrir nemendur sem er að byrja að læra forritun að geta að lesa sér til í sínu eigin tungumáli við erum með kennslubók sem er á sínu eigin tungumáli og þar með líka fengið sko íslensku hugtökin sem heldur sér líka mikilvægt þegar maður kemur síðan út á atvinnumarkaðinn að maður sé ekki alltaf að nota ensku hugtökin heldur geti bara hérna, tala við fagfólk með því að nota íslensku hugtök í staðinn þannig að þetta getið þið nota líka og ef við kannski aðeins hoppa hérna yfir í MySchool sem tíma ég tekur því alveg langa tíma sjá aðja, býðum aðeins með þetta það sem ég ætlaði að sína ykkur var bara að þau hefur kannski efnust að síða þetta undir annað efni hlekkur á þessa kennslubók það getið fundið, þannig að þetta bara PDF-skjal Og þetta nýjasta útgáfuna þessari kennslubók, þú sagði svo tölvunarfræðingur, þá aðgengilega undir þessu lekk. Þannig að þegar ég vinn meir í henni, þá set ég nýjasta útgáfuna á þetta svæði sem þarna verið að vísa á. Þannig að kannski ekki sérstaklega sniðu þurri ykkur að prenta hana út vegna sem hún kemur til með að breytast, en þið hafið allavega PDF um skjalið. Já, það þetta komið. Virðist vera mjög hægvirt núna. Ok, býðum með þetta.
Nú, síðan það hérna nokkur atrið sem eru í skráða á námskeið eins og lýsing og hæfniviðmið og kennsluáætlun og þeir geti bara séð það í mæskóli, ég ætla ekki að eyða tími að fara yfir það en ég ætla bara að benda ykkur á hæfniviðmiðin og það sem líka verið kallað lærdómsviðmið þau eru mjög mikilvæg vegna þess að þar kemur eiginlega fram hvaða kröfu við erum að gera til ykkar hvaða þekkingu og leikni og hæfni þegar ég að búa yfir í lok námskeiðsins og jafnframt máli sko gefa þessi hérna hæfni við myndi kynna hvað alltaf til að þið geti gert á lokaprófi eða í prófum yfir höfuð þannig að það ágætt að þið kynni ykkur það þar að vísu þannig að núna eru kannski þarna ákveðin atriði sem að þið viti ekki almennilega hvað þið eru vegna sem við erum ekkert búin að fjalla þau en svona smám saman eftir sem að líður önnuna þá farið að tengja saman það sem við erum að tala og svo þessi hæfni við mið og hvað þið eigi að geta gert kíkja endilega á þetta Ok, svo er námsmatið, það er fjórskipt, það eru þrjú skilaverkefni, það sem við köllum hérna skilaverkefni, sem gilda 5% og þá það samtals 15%. Svo þessi dæmi tímaverkefni sem ég talaði áðan, þau eru reyndar líka skilaverkefni, þannig að þetta kannski ekki alveg nógu hérna góna upp, en við getum sagt sem svo að sko skilaverkefnin, þau eru stærri snið heldur en dæmi tímaverkefni. Og það endurspeglar svo sem hérna í þessu vægi er það ekki. Við erum með 10% hér, besta 10 gilda til lengunar og svo ætlum við að vera með hlutapróf á enninni. Tvö hlutapróf sem gilda hvort sig 10%, þannig að það 20 og svo lokaprófið þá 55. Sko, nú getur vel verið að nefnandi af einhvernum ástæðum komist ekki hlutapróf, veikindi eða hvað svo sem það þá þýðir það raunverulega bara að loka próf fyrir viðkomandi hefur meira vægi. Þannig segjum sem svo að nemandi komist ekki annað hlutaprófið, þá þýðir það að loka prófið fyrir 65% hjá þeim nemanda. En ég ætla að hveti eitthvað strax til þess að koma í þessi hlutapróf vegna þess að já, það kannski tvennt. Sko, hlutaprófin eru náttúrulega úr, getum við sagt, eða spanna minna efni heldur en lokaprófi er það ekki. Þannig að við í hlutaprófunum erum þá bara að prófa úr á þeim hluta sem að við búum að fara yfir. Og fyrsta prófi einmitt í 5. viku og annað prófi í 9. viku. Þannig að það ekki eins víðfengt eins og lokaprófið. Þannig að það eiginlega betra fyrir ykkur að mæti þessu hlutapróf. Þau ættu að geta ná betri árangri í hlutaprófunum heldur en lokaprófi. Spurning? Okay, en eins og hérna Nei, nei, við gerum ekki ráð fyrir því, nei, þau gilda sér sett og þetta sko, það sem þú lýsir að það náist betri árangur í lokaprófinu, það ætti að vera frekar undartekningin, vegna þess að lokaprófið svo víðfengt, sko. Einhverjar spurningar, sambandi við námsmatið? Ok. Nú, síðan erum við að nota hérna kerfi sem heitir Piazza fyrir spurningar og svör. Það er, sko, Facebook hefur stundum verið notuð. Það eru svona, jú, ok, ákveðinu kosti við Facebook, en það er líka ákveðinu ókostir, sem er að prinsip ástæðum vilja bara heldur ekkert vera inn á Facebook og það er ekki þetta krefjast þess að nefndur skráa sér þar. Í öðru lagi þá er Facebook ekki raunverulega hanna sem einhvers konar svona spurninga og svarakerfi, það er ekki umræðu þræðir og hlutinni bara tína smá saman, ekki einfalt að leita í því, þannig að þetta kerfi hefur gefið góða raun í öðru námskeiðum og það þetta flokka hérna spurningarnar í ákveðna yfirflokka og undirflokka og svo framvís og ég tók eftir því áðan að það var eitthvað 200 nemendur búin að skrá sig en það eru 380 í námskeiðinu, þannig að það margir eftir að gera það og endilega ef þeir ekki þegar búin að því, endilega skrá ykkur þarna inn, það eru þegar komna spurningar og nokkur svör ýmis svona atriði þarna og þetta þá þýði það þýði ekki að senda spurningarnar varðandi efni á kennaru eða leiðbeinendur heldur endilega að vera með þar inn í Piazza, það þýður þetta það að um leið og þeir sendi spurningu þar inn, þá sjá allir svarið
í staðist að vera að senda þetta á hérna, kennarinn og hann svarar einstaklisbundið og svo kemur nákvæmlega sama spurning frá næsta nefnanda. Þannig að það, þetta sparar mikla vinnu. Þetta þýrur þetta ekki að þeim eigið ekki senda spurningu á meitutamis eða eitthvað sem hérna, eitthvað persónulegt mál og þið viljið að einhverjum ástæðum ekki að það komi fram í Piazza þá getið þið gert það og svo reyndar sá ég nú ekki hefur einhver nota það að nota svona anonymous þegar hefur einhver prófað að setja inn spurningu á Piazza þegar þú settir inn spurninguna gastu valið um hvort það kæmi undir þínu eigin nafni eða hvort það væri nafnlaust Þú getur valið það? Þú getur líka valið að kennarinn sjóða hann ekki nefnundur. Já, ok. Þannig að það greinlega hægt að stýra þessu aðeins eftir hvernig maður vill hafa þetta. Ok. Nú, svo ætla ég bara að benda ykkur á þessi atriði hérna í náms- og námsmatsreglunum. Það að segja, hér hlekkunni, ég ætla ekki að hoppa í þetta því skoði það og það kannski búið að benda ykkur á þetta annar staðar. Semst próftöku verkefnavinnu og heiðlega vinnubrögð þarf að segja þetta mikilvægi að þið vinnið þessi verkefni sjálf það tekið strangt á svindli og við höfum reynda að nota sérstakkan hugbúna til þess að tekka af lausnir og munum að gera það áfram þannig að það gríðarlega mikilvægt að þið vinnið þessi verkefni sjálf það þýðir auðvitað ekki það með ekki ræða verkefnin og reynda hvetjum við einhvern til þess að gera það en þegar við erum að leggja fyrir verkefnin þá ræðið við hérna, samnefndur verkefnin og kannski mögulega lausnar aðferðir en endarlegur kóði verður alltaf að vera ykkar hann má ekki vinna sem saman í þessu námskeið og þannig að öll verkefni eru einstaklisverkefni Já, þá það hérna stýrikerfi og þróunumhverfið. Þið getið sjálfu sér valið hvers konar stýrikerfi þið notið. Sér endar hérna einmitt að það eru ansi margi með Mac. Ég nota sjálfur til dæmis bæði Windows 7 og 8 og svo nota ég Ubuntu líka, Ubuntu Linux og svo ég líka með Mac þarna í vinnu hjá Colibri. Þannig ég nota raunverulega allt af þessu og það eiginlega náttúrulega mjög gott fyrir ykkur líka sko strax að byrja að venjast í að nota mismunandi tegundur af stýrikerfum til dæmis ekki vera eingöngu með Windows eða eingöngu með Mac þetta að nota sýndarvélar þegar þeir sem eru með Mac eru kannski líka með Windows og að gera að kynna strax mismunandi tegundum af stýrikerfum vegna þess að þegar þið síðan komið út í atvinnulífið þá í langfæstu tilvikum verið að nota bara eitthvað eitt tiltekið stýrikerfum að vera að vinna kannski eins og það sem ég að vera að vinna hugbúnaðarverkefni fyrir ýmis konar fyrirtæki og þá bara spurning sko, hvaða stýrikerfi og hvaða þróunumhverfi verið að nota á sérhvernu stað þannig að maður þarf að vera það mjög mikil kostur að þekkja mismunandi tegundir á stýrikerfi Nú, CodeBlocks hugbúnaðurinn það sem við ætlum að nota í þessu námskeiði það sem þetta hugbúnaður eða þróunumhverfi fyrir C++ og þetta opin og fríhugbúnaður og gengur einmitt á þessum þremur tegundum af stýrikerfum Windows, Linux og Mac það kom ein spurning inn á Piazza einmitt hvort að ætti að nota CodeBlocks á Mac vegna þess að í undirbúningsnámskeiði hafði Xcode verið nefnt og ég svaraði því á þá lund að hérna það væri, sko, ég mælti með því að þið notuðu CodeBlocks vegna þess að til dæmis í prófunum þessum hlutaprófum og lokaprófinu þá munum við nota CodeBlocks það stendur sem svo til að þessi próf verði á tölvu en ekki skrifleg og þá verður CodeBlocks umhverju nota þannig að það að gera fyrir ykkur að kynnast því strax það eins og ef ég sjálf sér ekkert sem kemur í veg fyrir að þið noti hvað sem það bara undir ykkur komið Xcode eða bara hvað annað sem en ég held að það sé mikill kostur fyrir ykkur að kynnast þessi CodeBlocks síðan bara hérna þetta sé síðasta glæran í þessum pakka fyrsta verkefnið, sko að ég nefndi áðan að það væri ekki dæmatímar það væri ekki dæmatíma verkefni í fyrstu vikunni, það er að segja ekki verkefni sem á að skila þannig að á morgun og miðvikudag þá verða leiðbeinendurnir á þessum auglýstu tímum þarna frá 13.10 til 19.50 á miðvikudaginn á morgun
tilbúnir til að hjálpa ykkur ef þið lendið í einhverjum vandræðum með uppsetningu á Koblós. Þannig að það raunverulega bara fyrsta verkefni ykkar. Seta Koblós upp ef ekki þegar búin að því og fá það til að keyra fyrir eða þýða og keyra fyrir eitthvað lítið forrit. Og við munum skoða hérna eins og eftir og skrifa hérna að kíkja á eitthvað lítið forrit. Það kannski eitt atriði hérna fyrir Windows notendur að velja, það að velja einhverja þrjá möguleika í uppsetningunni við mælum með þessum hérna þetta Koblós þróunar umhverfið með debugger sem heitir MinGivav að við notum þetta hérna ef að þið eru þegar búin að hlaða eða setja þetta upp fyrir hérna með því að nota fyrsta setup skrána þá getið þið bara hérna deinstallarið því og sett þetta inn í staðinn Já. Það held ég ætti ekki að vera vandamál. Við bara prófa það og sjá hvort það. Já. Ég þarf að endurtaka út af hérna upptökunum spurningin var hvort það væri eitthvað vandamál með til dæmis Windows XP að keyra Koblós en það, ég efast að sé vandamál að þetta eru bara hluti sem þarf að prófa einmitt. Þannig að verkefni eitthvað að þetta, búa til einfalt forrit, þýða forritu og keyra og ef við lendið í vandræðum, þá bara mætið við þessa tíma á miðvikudag. Þannig að raunverulega ef að allt í fína hjá okkur, þá þurfið þið ekki að koma. Ok, já, spurning. En maður bara frjálsa mæta að vera eins líkjum að vilja á miðvikudag? Já, þetta alveg bara opið frá hérna rúmlega 1 til tæplega 8. Og þið getur bara verið þarna eins lengi og þið viljið. Og þannig hefur þetta verið nýtt eins og þetta var fyrst keyrt svona í fyrra og þá var það einmitt þannig að nemendur voru hérna misjaflega lengi og þetta þarna og nýttu þetta kannski til þess að bara klára sitt verkefni voru kannski byrjaðir eitthvað heima lenti í vandræðum, komu fengu hjálp, komist þannig úr vandræðum og heldur síðan bara áfram og kláruðu sitt verkefni einhverjar spurningar varðandi skipulagið það þess að sjá hvort þú komist já, það veist nú verið eitthvað mæskúlu vandamál nei, nú við komin inn Já, þetta það alveg... Hörgjum, það kannski einn spurning hérna, það ekki skildumæting sem svefnum? Í skildumæting í dæmitíma? Já, bara í fyrirlestra? Í fyrirlestra, nei, það engin skildumæting. En það, og önnur spurning, þeir sem eru í HM Vaff? Já. Þeir eru vantanlega með eitthvað yngri þessar dæmatíma? Já. Það eru eitthvað engin skildumæting? Nei. Einmitt. Þannig að sko dæmatímanir eru raunverulega hugsaðir fyrir þá sem í staðanámi og HMVAF vegna þess að það sko í langflestum tilvikum eru þeir sem eru í háskólanámi vinnu þeir búa á stóru Reykjavíkursvæðinu sem því að þeir eiga kost á því að koma hingað þannig að þeir geta komið í dæmatímana fjarnemendur eru margir út á landi eða jafnvel í öðrum löndum þannig að þeir geta ekki komið þannig að þeir, en ef þeir geta það þá ef þeir eiga kost á því þá geta þeir það en allavega það ekki nein skildumæting, hvorki fyrirlestra né dæmatíma. Hins vegar ágætt að spurningin kom fram vegna þess að reynsla mín svo að þeir sem að koma í fyrirlestrana þeir hérna standa betra við vegna þess að þó svo að allt sé til á glærum og hljóðglærum og þið getur hlusta á það þá bara öðruvísi að vera í nálað við þann sem að prestra efni vegna þess að það alls konar spurningar og svör sem koma fram í fyrirlestrunum sem að koma ekki fram á þessum hljóðglærum og það bara og það að sita kannski að vera hérna í fyrirlestunum og forrita saman og jafnvel að þið gera einhver verkefni bara með samnefndum ykkar það bara eitthvað sem að græði mjög mikið á þannig ég hvet eitthvað mjög eindriði til að koma í fyrirlestunum já, ég ætla að sína ykkur hérna undir annað efni það með þessi frumkóði úr, nei þau ekki, þarna hugsaðins og tölvunafræðingur sem hérna þessi þýtta bók síðan hér hlekkur á námskeiðu í Piazza og svo þetta sem ég hef ekki talað það frumkóði úr kennslubókinni þetta sem sagt SIP skrá sem inniheldur kóðan úr kennslubókinni tekið eftir í kennslubókinni eru
ég ætla að kalli, hvað kallar það, diagram eða display er ekki. Jú, hann kallar þetta display. Þetta eins og sko, display 214 og svo kemur eitthvað forrit. Þá forrit 214 í þessum pakka. Þannig að þá þurfið þið ekki að vera að slá eitthvað inn eða vilja prófa, heldur geti bara sótta úr þessum pakka. Þannig að í þessum þarna frumkóða er möppustruktúr fyrir sérhver kafla og undir hverjum kafla síðan þessi forrit. Þannig að endilega skulum við sækja ykkur þetta. Já, eitt atriði sem ég glemdi að nefna að á föstudaginn núna, í þessari viku, þá stöðupróf í forritun. Þannig að ef einhver hefur mjög mikla forritunarreynslu, til dæmis hefur unnið í atvinnulífinu og eða hefur tekið sambærilegt námskeið annars staðar, þá getur viðkomandi óskað eftir stöðuprófi. Sem þýðir það að ef að nefnandi nær 7,5 eða herra, þá telst hann hafa staðið stöðuprófið og þarf þá ekki að taka þetta námskeið. Þannig að það svo ég vitið að þessu, ef einhver hér inni telur sig verið í þessari stöðu, þá getur haft samband við lofísu hjá skrifstofu tölvunarfræðildarinnar til þess að skrá sig í þetta próf. Ok, aðeins með einhver aðeins nefna áður við klórum hérna með kennslu áallununa. Þar, ég sé þetta er ennþá svona sló, en þarna undir kemur sem svo fram skipulagi fyrir sérhverja viku. Það getur verið að ég þurfi eitthvað að færa til vegna þess að nú erum við að færa þetta námskeið úr 15 vikum yfir í 12 vikur, þannig að það þarf aðeins að sko, þjappa efninu saman og það getur verið að ég þurfi að hafa þetta aðeins dýnamist og að auki þá sjáum við hér að hérna, eins og við tökum þessa fyrstu viku, þá nefnir ég hérna lesefni Safið. Safið sé þessi aðalkennslubók og síðan Downey, það kennslubókin sem ég að þýða. Og ég hef sett hér inn fyrir fyrstu vikuna lesefni bæði úr Safið og úr Downey. Eins og það kemur Downey ekkert fram í þessum í restinni af kennsluáætlunni. Það bara vegna sem ég ekki búin að setja það þarna inn. Þannig að þetta verður svona aðeins lifandi skjal, því getið að mestu leiti treyst því að svona muni þetta í heildina líti út en ég mun setja inn til dæmis lesefni þarna aukalega og gæti þurft að færa eitthvað til eftir því sem að líður önnina. Já? En að ef maður veikur getur maður horft á þannan fyrirlestur heima? Þú varst að tala maður að taka upp? Já, sko núna ég að taka þennan upp vegna þess að það var hreinlega bara ekki til neinu upptaka eðlilega fyrir þessa kynningu þannig að þá getum við komið til hlusta á það. Ég mun taka upp einhvern hluta af því sem að gerist hér inni en ekki allt saman. Þannig að það er þetta að bjarga sér það á tvennu að hlusta á þá hljóðglæru sem eru þegar til viðkomandi efni plús að hlusta á það sem verður tekið upp hér. Ok, einhver fleiri spurningar? Ok.